السلام، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد ديال الجيستيون دو بروجي. دونك اليوم غادي نديرو واحد الكوريكسيون، دوزيام كوريكسيون ديال واحد ليكزام على شكل كيو سي ام. دونك غادي نبدا ديريكتومون بلا كيسيون بروميير. ان اوبجيكتيف اون جيستيون دو بروجي دوا اتر دائما خص واحد لوبجيكتيف يكون كلير ويكون رياليست ويكون بريسي. دائما في شي لوبجيكتيف ديال شي بروجي ولا لا جيستيون دو بروجي خص يكون كلير رياليست بريسي. Deuxième question, parmi les échecs les plus courants en matière de gestion de projet, on retrouve des erreurs de communication, c'est-à-dire, في l'échec ديال communication, هنا عندنا ستة ديال les échecs. Donc, هنا في هاد الكوميونيكاسيون il faut خصنا دائما نكونوا كنديروا هاد الكوميونيكاسيون مزيانة مع l'ensemble des acteurs اللي هما كيكونوا ديك لي بانك لي fournisseurs les personnels. donc les صحيحة هي سي. il faut se concerter avec l'ensemble des acteurs internes et externes. interne moi le personnel, externe moi les fournisseurs, les banques. La question 3, la gestion de projet, c'est gestion de projet, il y a le mode de réalisation d'un projet ou l'application des techniques de gestion pendant le cycle de vie du projet permet d'atteindre des objectifs précis. Donc, les CHI, D, l'hypothèse D. La question 4, un des éléments suivants ne fait pas partie des 4 O. On a les 4 O qui concernent la production. شنو هما هاد لي 4 او؟ كاينه اوبجي و اوكوبون اوكازيون اوبجيكتيف. دونك هنايا اللي ما دخلاتش معاهم هي سي اورينتاسيون. ensuite question 5, le management de projet peut être assimilé à. هنايا هاد المانجمنت دو بروجي بحال غادي نديرو واحد التعريف ديال البروجي شنو هو، ولا تعريف ديال المانجمنت دو بروجي شنو هو هاد الاداره ديال البروجي، شنو كيفاش غادي نديرو واحد الاداره ديال واحد البروجي وشنو هو هاد البروجي. Donc, كيكون هو واحد l'ensemble, un ensemble d'activités coordonnées et maîtrisées comportant des dates de début et de fin, entrepris dans le but d'atteindre un objectif conforme à des exigences spécifiques. Donc, l'hypothèse C. Ensuite, on a la question 6. La compétitivité a fait qu'il devient de plus en plus difficile. هاد الكومبيتيفيتي علاش دارتنا باش انها تمكننا نماكسيميزيو لي فونت دي برودوي، ولكن il faut tabler sur les charges. خصنا دائما نتابعوا ولا نطابليو ديك لي شارج. question 7. La représentation graphique de la méthode de gain. La représentation graphique كتكون على شكل واحد التابلو quadrillé. On utilise un tableau quadrillé avec des colonnes temporelles et des lignes inhérentes aux tâches. Ensuite, la question 8. Le diagramme de gain couramment utilisé en gestion de projet est l'un des outils les plus efficaces. هاد l'outil هو اللي كيمكننا اننا نديرو واحد الريبريزونطاسيون ولا كنديروه باش نديرو ريبريزونطاسيون فيزيوالمون ديال l'état d'avancement des différentes activités tâches qui constituent un projet. donc هذا هو qui constitue un projet. donc هذا هو هاد l'outil اللي صحيحه l'hypothèse D هي اللي صحيحه. Ensuite, la question 9, pour la méthode de gain. Pour méthode de gain, un flottement correspond à هاد الفلوتمون. شنو هو هاد الفلوتمون بالنسبة للميثود دو gain؟ كيكون هو واحد لو طون روتار. دائما الفلوتمون هو لو طون دو روتار qu'on peut prendre sur une tâche particulière sans pour autant augmenter la durée globale de réalisation du projet. donc هاد الفلوتمون شنو هو؟ دائما كيكون عندنا هي ديك لاطاش اللي يمكننا اننا نعطلوها ناخروها حتى السيمانه. مثلا عندنا واحد السيمانه عندنا هاد الطاش غادي نبداوها اليوم، يمكننا نتعطلو فيها سيمانه ولا هذا هو لو طون. هذا هو الفلوتمون، ولكن ما نزيدوش في لا ديوري جلوبال. يعني كيكون الفلوتمون غير في بعض لي طاش اللي ما كيكونوش داخلين في الشومان كريتيك. دونك اللي ما عرفش شنو هو الفلوتمون يتفرج في الفيديو اللي سبق.
La question 10, en tant que technique, la méthode PERT permet entre autres de situer. تمكنا هاد la méthode باش نديرو situer le chemin critique. دائما هاد PERT كديرنا باش تمكنا اننا نسيتيو le chemin critique. دونك ساليت هاد l'examen. كنتمنى تكونوا فهمتوا. اللي ما فهمش شي حاجه يخليها لي في كومونتير والله يسهل عليكم كاملين.